Your presence in this place. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, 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 God. I nos sigui alab'é awe mainta. Ai, mi ke sigui bendishoná su nòmber. Mi ke sigui bendishoná su nòmber awe mainta, Señor. I bless your name. Bless the Lord of my soul. Bless the Lord of my soul. Awe mainta, Señor. Mi alma ta bendishoná bo, Señor. Oh, mi alma ta alabá bo, Señor. I mi ta invitá hende awe mainta join e alabansa. Bin bendishoná e nòmber di Señor. Bo sa un biaha mas e awaseru ta kuminsá ariba. E awaseru ta kuminsá for di laman. Segun e solo ta traha i e dam ta subi i e ta mester ku bientunan airu úmedo ariba, e awaseru ta forma bin abou. O awe mei mi invita bo tambe bin alabá, bin tende Dios su palabra. Segun bo busk'é awe mei ta entreg'é un dushi alabansa i tende el bendishoná bo. Awe tin hende ku Dios kier bendishoná ku su palabra. Tin hende ku Dios ke kambia bo sirkunstansianan. Tin hende ku awe Dios ke papia kos tan bon den bo bida. Tin hende ku Dios ke drenta kambia sirkunstansianan. Tin hende ke ke seka bo lágrimanan. E ta bai pasa bo dor di e valei aki. E ta bai restorá bo alma. Pero mi ta invitá bo awe meinta, tin hende ke ta bai sana su heridanan, pero ta tempu pa bo yega i touch e zòn di su bistí. Awe mi ta invitá bo. Hesus ke ke lo bai mustra bo su mes. Ta invitá bo awe meinta, bin. Awe invitashon ta pa hende bini. Señor lo papia na bo awe meinta, enkurashá bo, motivá bo pa alkansá bo propósito, pa alkansá bo bendishon, pa alkansá tur loke Dios a primintí bo. Mi ta bendishoná bo nòmber awe meinta, Señor. Oh, danki pa bo presensia meimei di nos, Señor. Danki, Señor, pa e movimento di bo Espíritu den lugá aki awe meinta. Oh, Señor, mi ta alabá bo. You have done great things. God, you have done mighty things for me, in me, through me. Oh, you woke me up this morning, God. You have put words in my mouth, in my mind, in my being. Oh, Lord, I want to bless you. Oh, you have provided, Lord. Lord, a provider. Lord, a flag. Lord, a healer. Oh, God, my deliverer. Oh, awe mi ta invitá bo tambe, awe mi ta smak. Oh, mi salmista bisa, smak i sa ku Dios ta bon. Mi ta gana pa bo tambe smak loke m'a smak, bo sa. Oh, nos ta bendishoná Señor. Oh, laga alabansa ku trese goso den bo kas. Laga trese alegria den bo kas. Pablo i Silas nan por a kuminsá reklamá ora nan wòrdu sutá, batí. Nan por a kuminsá lamentá i bisa Dios, Dikon? Pakiko? Rabia ku Dios, rabia ku hende. Pero nan a skohe, nan a skohe pa kuminsá kanta alabansa. Nan a skohe pa kuminsá hasi orashon meimei anochi. I kanta alabansa. Nan a kuminsá kanta asina aki, Bendishoná e Dios di mi alma. Apesar di tur kos, Dios ta bon. Oh, apesar di tur kos, mi sa ku E lo libra nos. Mi sa ku e Dios ku a sera boka dje leonnan, e Dios ku a habri laman kòrá, E Dios lo libra mi un biaha mas. Oh, bendiciona su nomber obviamente. Dios di Abraham, e Dios di Jacob, e Dios di Isaac ta bo Dios obviamente. Oh, bendiciona su nomber obviamente. Divita, ey, ruman. Divita obviamente tur mi ruman ku tur siman ta reuni sòrba bo te obviamente. Sumamente bendiciona. Special mi grupo grandi ku ultimamente entrega bo su bida na Cristo Jesus. Awe mi tin un palabra pa bo. Ku lo ekipá bo pa kana e kaminda aki mas ku vensedor. Bo ta bai kana e kaminda aki vensedor. E tema obviamente sigui padilanti, ruman. Mi ta bai ekipá bo obviamente ku e instrumentonan pa kore e kareda aki i terminé gloriosamente viktorioso den e nòmber di Hesus. Terminé den gloria. Yega na e otro banda i ta e hòmber i muher ku Dios a proponé pa bo ta, den e nòmber di Hesus. Oh, bless His holy name. The holy name. I bless the Lord. Dios bendiciona nos. E mainta dushi. Oh, I love these songs. I can play them over and over again, for I'm blessing the Lord. And when you bless the Lord, as our praises go up, God blesses us down. Let me use the words that the young people use today. They say, bless up the Lord. Let us bless up the Lord. Bless up the Lord, and God will bless down. Oh, God bless down. God send showers of blessing upon your people who is listening to you today. Who are hearing your word today. Speak, Lord. Move, Lord. Heal, Lord. Bring deliverance. Bring salvation. You have done great things. Do it again today, God. He has done great things. Oh, mi ta alabá bo, Señor. Mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. The holy name. Oh, oh, kompartí e palabra di Señor. Oh Lord, oh Lord of my soul, and all, let all that is within me, that is within me, bless his holy, holy name. Oh, everybody, bless the Lord. Oh, of my soul, and all that is within me, bless his holy name. Oh, for the last time, let's bless his name. Let's bless God. Let's praise him. Let's worship him. Let's give him all the honor and all the glory that only he deserves. Oh my God, my God, I want to thank you for your blessings. Thank you for your presence. Ku bo ta ser na mortal manera nos. I usa nos komo instrumento na remei. Oh Dios, ki maravioso. Ki dushi, Señor, ta bo presensia. Duna alabansa, remei, oh Dios, ki dushi ta bo presensia. Yes, Lord. Yes, God. Oh, we Yes, love you, God. Lord. Yes, we love you, We Lord. love you. We love you, Lord. Yes, Lord, we love you. Oh, Lord. Oh, be lifted, God. Sea halsá mainta, Señor. Laga tur loke tin rosea bin hals'é, bin alab'é. Ora mami ku eksperensiá e movementu aki. E momento di poder aki, movementu di poder aki. Hende ta sintiendo e poder di Dios pa salba i sana. Ayera mainta, un dama ku Dios ta restourá. E palabra poderoso di Dios ta hasié liber di adikshon, liber. Bo ta yama Dios danki. Awe ku bisa Dios a klapa hasi kos maravioso pa bo tambe. Oh Lord, I worship you. Oh Lord, be lifted. Above all other gods, Oh, we lay our crowns, Lord, and I worship you. Sing it again, oh. Kant'é llama, Señor. Be lifted, Lord, above all other gods. other gods, Oh Lord, I want to thank you. We lay our crowns and we worship you. Oh, glorious God, say, Oh, glorious God, Dios maravioso. Nos ta alabá bo nòmber, Señor. Oh, mi ta korona abou, Señor. I mi ta adorá, Señor. Oh, glorious God, Join me mainta den tremendo alabansa. Si bo ta skucha mainta, ruman, mi sa ki otro plan bo tabatin. Pero mi ke invitá bo, si tin un palabra pa direktamente for di shelu, el a baha den mi alma, den mi ser, pa ministrá na bo mainta, ku gran tema sigui pa dilanti. Sigui padilanti. No bèk. No entregá. Sigui kore mi ke invitá bo e meinta. Sigui padilanti, no bèk atras. Oh, si bo ta enfrentando luchanan, bo ta enfrentando e meinta bai un gòlpi kontrario. Bo ta primi di tur banda. Pero mi ke invitá bo no entregá, no entregá. Oh Dios, move awe meinta, Señor. Bo sera koronan abou, Señor. Sigui kore awe meinta, ruman. Pero Dios a daba e palabra, ta be ekipá bo ku e mentalidat, ku e atitut di viktoria den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo awe meinta. We lay our crowns and worship you. Mi ta alabá bo, Señor. Oh, habri bo kas, o e meita. Ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, Señor a intervení i a prepará atake di sorpresa kontra e enemigunan, i nan a triunfá. Ta mi orashon ku e meita Dios duna bo triunfo den e lucha kontra e enemigu, kontra kontratiempo, kontra malesa, kontra pobresa, oh, kontra armanan formá kontra bo den e nòmber di Hesus, kontra ehérsitonan mas poderoso ku bo. Kontra gueranan den bo i paden di bo. O, den e kos ka lanta den bo ku ta deskurashando bo awe-mente, ku Dios reprende tur bos di derota, tur bos di frakaso, duna bo viktoria den e nòmber di Hesus. O, awe-mente, Señor, mi ta tira korona na bo dilanti. O, o Dios, it's so good to praise you. E no tin momento mas dushi mi ke bisa bo. No tin di ta den e presencia di Dios den alabansa, den adoracion, den su palabra, den oracion. Nada ta iguala ke momentonan aki. Y segun bo ta alab'é, Dios ta revela su mes na bo. Dios bendiciona bo, obviamente, di berdad tur oyente. Ku e Dios di tur grasia tene miserikordia di bo meinta. Ku e Dios di konsuelo konsolá bo deskonsolá bo meinta. Ku e Dios ku ta lanta hende tumbá lantá bo meinta. Ku e Dios ku ta duna speransa na bo speransa renobá i forsa renobá bo meinta. Ku e Dios ku duna e débilnan esnan kore manera biná duna bo forsa renobá bo meinta. Ku e Dios ku duna hende ala di águila pa bula bai ariba, hasi bo bula bai haltu awe mainta. Ku e Dios di viktoria bo viktoria awe mainta. Ku e Dios di tur grasia ku ta pordoná piká i duna un segundo oportunidat bishitá bo awe mainta. Ku e Dios ku ta kambia awa den biña touch bo famia awe mainta, touch bo relashon, duna bo bida nobo awe mainta. Ku e Dios di tin tur poder pa kalma tur tormenta awe mainta, touch e tormenta, reprende e bientunan, reprende e olanan feros, duna bo viktoria den e nòmber di Hesus. Oh, mi ta invitá bo awe mainta, ruman, no ta sea skuchadó, so sea hasidó di e palabra. Awe mi ta invitá hendenan di tur kaminari di bida, hende primí, hendenan plechá, hendenan ku ta sinti ku mi no por mas, hende tumbá, awe mi ta invitá bo, ruman, lanta riba, sigui kore. I e palabra di Dios a bira bo fortalesa pa bo sigui. Oh Dios, den bo palabra mi menta. Glorious God, we pray. We lay our crowns and worship. Oh, nos a kora bou. Feliz meinta. Dios bendiciona bo, mi ruman. And worship. We lay our crowns and worship. I riba dushi mainta aki djadumingu dia shete di mei 2023 den nomber dje úniko Dios berdadero, e úniko Dios berdadero, Dios di diosnan, Señor di señornan, Rei di reinan, Kreador di shelu i tera, laman i fontenen di awa. Jehová den tur su nòmbernan i tur su dimenshonnan. Jehová nos Sanador, Jehová nos bendishon, Jehová e Gran Amitá, Jehová nos pas, Jehová nos Provedor, Jehová nos bendishon. Jehová esun poderoso den bataya, den nomber di Dios awe mainte, Dios, úniko Dios berdadero. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, nos Salbator i Redentor, esun ku a muri na e krus, paga e preis último pa e debe di piká i kumpra nos salbashon un preis ekstremadamente karu i bira nos Salbador di piká i di morto i kondenashon. Jesucristo nos Señor, e nomber den kende tin salbacion y bida eterno awe mainta. Den nomber di Spiritu Santo e Consolador, priminti na nos, duna na nos, ricibi y cu ta mei mei di nos awe mainta tur cos mi ta saluda bo. Querido oyente desea bo un djadomingo, un comienzo di siman y un siman sumamente bendiciona. Ta mi oracion di berdad awe mainta e palabra di Dios tin cumplimento cabal den bo bida. Ku lo bo busk'é i lo bo hañ'é ora bo busk'é di henter bo kurason. Mi ke invitá bo obviamente bin busk'é. E tin un palabra pa bo awe mainta. E ta na e pos ta warda, e tin un awa pa duna bo pa nunka mas bo alma haña set. E tin un konsuelo pa bo awe mainta. E tin fortalesa, e tin forsa renobá pa bo awe mainta. E tin palabra ku lo lanta bo awe mainta. Mi ke invitá bo bin busk'é. Manera muher ka sangra diesdos aña, a di mi ta bai kaminda e ta. Bartimeo a tende ke ta pasa, el a dal un grito, el a bai kaminda e ta. E leprosonan, Señor di ku nan bai serka e saserdote. Oh, awe mainta e di ku e di ku e hòmber siegu, bai Siloam. Ora hende a busk'é, lanta bai kaminda el a manda nan. Zakeo di mi ta bai tin un enkuentro kuné. Nan no a bai bek manera nan a bini. Den nomber di Jesus, awe mei, mi invita bo tambe, busk'é di henter bo kurason. Mi ta invita bo awe mei ta bin na e sala aki di maravia di evangelismo, di un mensahe di speransa awe mainta. Oh, Ministerio Ora di Poder den akshon. Dios a muestra ku gran poder i gloria awe mainta. Busk'é di henter bo kurason den e programa aki. Dios bendishon ta busk'é. Ta mi orashon ke rekompensá bo búskeda. Tantu atraves di skucha oe pero bienaventurá es i donan dje palabra. Skuchadó ta importante, pero kaminda dos òf tres ta reuní, lo ta meimei di nan. E atmósfera lo kambia, lo bo drenta kibrá, lo bo drenta bou di lágrima, awe mainta lo bo drenta deskurashá, lo bo drenta sin speransa, ma den e nòmber di Hesus, e palabra di Dios awe, mi ta hasi un Un pronóstiko profétiko, e Palabra di Dios awe lo lanta bo, lo transformá bo, duna bo forsa renobá pa sigui lucha, sigui kore e kareda aki i terminá komo vensedor den e nòmber di Hesus. Abo kisas ta deskurashando na kaminda, riba ruta, deskurashando den bo trabou, den bo lucha kontra piká, kontra debilidat, den bo lucha pa mantené bo famia, mantené bo salú, den bo lucha pa mantené Bon relashon den bo lucha pa ta kamna tras di Señor algu ke evitá bo. No entregá, sigui kore. Yahweh ta mi ekipo sigui dilanti, bo ta wòrdu ekipá pa sigui dilanti. Dios bendishoná bo di bèrdat. Felis meinta. Ta mi orashon di bèrdat, Señor bendishoná bo búskeda awe meinta i rekompensá bo abundantemente. Nos tin nuebe or i djeskuater minüt. Bo ta skuchando awe meinta e emisora ku ta diferensha riba bo dial Delta FM. Transmitiendo riba e frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. Bo ta den e ora di poder. Hesus a primintí e di boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso. I ta p'esei e movimento aki di poder, e Spiritu Santu ku ta aki, ta manifestando ku gran poder den e nomber di Hesus. Mi ta posibidó Aisha Luciana awe medi su instrumento i ku un palabra awe for di Señor pa bo. Ya mi ke papia personal, mi ke mira bo den bo wowonan, papia na bo. Mi ke resa ku bo, ke na bo man awe den nomber di Hesus. Tur ku por no pensa dos bia pa bin awe mente. Gran tema aki sigui, sigui kore, sigui padilanti. Depende hendenan kisas ku na punto di entregá, deskurashá. Hendenan ke lucha ta duru. Hendenan ku a bisa kasi mi no por mas. Hendenan ku bisa mi ta bai hoga, mi ta hogando. Mi por tira man mas, mi brasanan a kansa, mi pianan a kansa. Min por sali e siguiente round, maya hopi sla, ma ora e knock down, min por lanta e siguiente round. Pero awe palabra di Dios ta bay lanta bo. E ta bay na ekipa bo pa sigui padilanti, pasobra Dios su palabra, atencion, Señor ta bisa, no ta bolbe bek cerca mi. Bashí. Señor su palabra no ta bin bek sin produsí efekto. I nos a mira su palabra produsí efekto. Ku Dios bendishoná bo e meinta, e meinta dushi aki. Bo ta siguiendo página di Facebook, Ministerio Ora di Poder, òf YouTube Ora di Poder, òf página di Facebook Radio Delta 92.7 FM. Ta mi orashon di berdad Dios bendishoná bo. Pa abo celebrando bo cumpleaños e meinta masha masha pabien cu Dios bendiciona bo cu bida, cu Dios bendiciona bo cu salud, cu Dios expande bo territorio haci tur area bo bida prospera den e nomber di Jesus. Pa abo cu ta enfermo awe meinta mi oracion ta cu e man sanador di Dios por ta riba bo. Ku Señor por toka bo ku salud awe, ku spiritu di salud por manifestá den bo kas, den bo kurpa, den bo alma, den bo ser. Si e malesa ta mental, spiritual, emoshonal, físiko, ku e Dios ta restorá hende kompletu. E Dios ta restorá holístikamente awe meinta, restorá alma, mente, kurpa i spiritu, soshal, den tur aspekto di bida. O Dios, awe meinta, dank bo presensia meimei di nos. Ki dushi ta su presensia. O bo presensia, Señor. Ki dushi ta bo presensia, Señor. E ta tur kos di bèrdat. Pa bo ki malesa kisas ta króniko i òf terminal i no tin kura humano, p'e ta pone bo konfiansa den e Dios ku tin último palabra. Pasobra e bèrdat ta, un dia, di un òf otro forma, nos tur lo bai. Ta p'esei e kareda mas importante pa bo kore esun aki riba tera tin un fin. Pero mi ke bo kore e kareda pa un korona ku no ta marchitá. Si e bida aki bo ta kore, ma e kore no ta marchiká. E ta e ta marchitá un kaminda, bo forsa lo bai, bo tin mester bo mente lo bai. Permití ta kore kareda ku su fin pa un korona di bida eterno. O Dios bendishoná bo awe meinta. P'esei awe meinta sigurá bo mes ku bo tin e don di bida eterno. Dios ta da bo oportunidat ke se riba e kambio di malesa ei. Si bo konfes'é bo Salbador, El a duna, no importa ki bo, kon bo bida por tabata, tin ata duda, ta kuestioná, tin bia ku wena na final por aseptá Kristu riba kambio di malesa, kisas ora bo tin salud bo a kore di Dios, pero no. E ladron riba e krus ta prueba ku si bo konfesá Señor bo Salbador, E ta bisa bo, Awe mi ta pordoná bo tur bo pikánan i hinká bo den paraíso den e nòmber di Hesus. No bandoná e tera aki sin e seguro di bida ei den e nòmber di Hesus. Pa bo awe ainda atravesando kalke lucha, kalke tormenta, krísis den bo bida, den bo matrimonio, krísis den bo finansas, krísis den emoshonalmente, algo ku kibra bo kurason, o spiritualmente bo bida den krísis, algo ku evitá bo bin tende palabra di Dios i bo ta den e krísis, den e tormenta, bo ta sinti bo ta peresiendo, e barku ta bai hundi. Ya e ta yenando ku awa, bientunan ta suplando feros kontra e embarkashon, i bo ta na punto di bula fondo i bisa, Entregá numa awa, i bisa, Bo no entregá. Den e ora di mas skur, den e di kuarta vigilia, awa Señor a presentá i ke bisa bo, Oh, mi ta bai reprendé bientunan aki. Sigui padilanti, den e ora di mas skur, mi ke pa bo sa, bo milager ta na kaminda. Invita bo tambe awe meinta. Bin, bin, bin. Bo sa, mi, mi, mi ta su invitashon na bo. E ta asina, mi sa, mi sa ku tin sientos ta skucha. Mi tin gana di ministrá personalmente na bo. Abo awe meinta. Bo ta bendishoná Dios tur dia pa e palabranan aki. Awe mi tin, awe mi tin gana di bendishoná bo personalmente. Bin. Laga nos papia i tende palabra di Dios. Mi ke papia bon riba bo bida awe personalmente. Ta invitá bo awe meinta, tur e skuchadónan bin awe meinta na e palabra poderoso di Dios awe. Dios bendishoná bo. Pa abo kisas luchando kontra debilidat, luchando kontra bisionan, adikshon, komportashon no deseá, rasgo di karakter, temperamento, enfin, bo ta disi, Mi no kier ta asina aki mas. Ta mi orashon ku e Dios ku ta libra hende, e Dios ku ta kibra kadenanan di rabia, di odio, di di karakter, hasi bo un hende nobo awe i forma bo un bia mas. Forma e klei ku aparentemente frakasá den su man. O Dios, mi ta alabá bo den bo presensia meimei di nos. O pa abo awe meinta kisas deskonsolá, ku e Dios di tur konsuelo konsolá. Ke bo spera awe meinta for di awor awe nos tema ta bai ta awe tur kos rondó di e tema sigui kore, sigui padilanti. I mi sa ku tin hopi hende ta bisa ruman no ta fásil, mi tene hopi difísil. Bientunan lo kontrario, m'a landa pero mi mannan a kansa, e ola ta brutu. Ruman m'a bringa, m'a bai round tras di round pero ya mi ta sinti mi no por sali mas e siguiente round. E karga ta pisá ruman. Mal notrisia tras di mal notisia mi no por mas. Mi ta na punto di entregá numa. I no sinti awe meinda kasi ba yora te bon sa kon yora of unda yora mas. Pero awe ki invitá bo, awe ki bisa bo, Señor bisa mi tin bo tené, awe ta bai tené bo. Awe bo ki bisa Señor, Señor, awe duna mi forsa pa sigui padilanti. Señor, pusha mi padilanti awe meinda, Señor. Lanta mi, no laga mi bai, o Dios. Tene mi awe mainta, Señor. Mi no ke entrega, o Dios. Awe mi no entrega. Mi tin dos tumba di orashon. Kuminsá yama for dje ora aki pa awe mainta. Esnan ku no, e orashon speshal pa esnan ku no por yega i ta siguiendo via media. Pero awe por yega, yega pasobra tin un bendishon adishonal. Pero awe mainta tur hende pasando un tempu difisil. Anto bo ta sinti kasi bo no por mas. Bo ni forsa pa lucha mas. E malesa parse a take a tuma e overhand. E situashon sali for di kontrol. Bo no sa mas di unda saka forsa. Kasi ni lagrima bo no tin mas. Bo a lucha ku debilidat te drama sanger kasi pa e bakansa. Baña gòlpinan ku a tumba bo ebou, bo ta sinti bo no por lanta, nan ta kontando unu, dos, nan ta seka di yega nuebe, bo ta kasi pa bisa laga mi keda aki bou numa. Pero awe ku mi por bisa bo den e di nuebe round aki, ta ora di mas skur, awe e palabra di Dios ta bai lanta bo, i bo ta bai triunfá ainda den e nòmber di Hesus. Yama awe mente dos numbernan di orashon, tres bia ocho sero un binti pa nos resa pa bo awe mente. Tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dos number di orashon awe mente pa tur persona kansá i kargá. Awe ta ministrá na hendenan tambe ku bida a bira asina monótono. Bo no tin problema, pero gewoon bo ta cansá, gewoon bida bira asina bashí. Oy, bo ta sinti gewoon bo no ta, bo no tin rason mas pa biba. Bo candela den tur cos a paga. Bo candela di bida, bo candela den bo matrimonio, bo candela spiritual. Bo sa bo ta disexistiendo. Pero ya e bida victorioso, e bida yen di goso, e bida triunfante, e bida bo sinti bo ta coriendo pa alcansa un meta. Bo ta sinti bo ta bando ser, oh, awe mainta mi invita bo tambe. Yama awe mainta e dos nomber di oracion aki, tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un cincuenta. Kio bo spera awe mainta mi ta bini na bo djis. Kio bo spera den dia ku ta bini ta be palabra awe mainta. Awe tema ta no entrega, sigui kore. Sigui padilanti. Pero obviamente e ta bai ta djis un palabra, un gimmick, sigui kore. Dios ta bai ekipá bo obviamente ku e mentalidat. E ta bai ekipá bo ku fortalesa, hasi bo pianan fuerte pa bo por sigui kore. Bin, bin, bin i lo bo mira gloria di Dios. Bin obviamente. Awe mi ta invitá hende pa bin. Kisa bo tin otro plan, bai kualke kualke otro iglesia mi a sabe, pero Dios un palabra pa bo. Si tin bia Dios un palabra spesialmente pa bo. Anto si abo tin un hende por identifiká ku e tema aki, bin. Dios bendishoná bo. Danki Señor pa bo presensia. Yes God. Laat mi invitá bo e meinta. Bo por kuminsá mi dos sumanan di orashon bia mas tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe nos tema ta No entregá. Sigui kore, sigui padilanti. Awe si ministrá den forma partikular na hendenan kansá i kargá. Hende den lucha, den prueba, den kontratiempo, un situashon difísil. Finansieramente, emoshonalmente, den bo kas, bo matrimonio, bo relashon ku Dios, bo relashon ku hende. Den un lucha na bo trabou, den un lucha den bo estudio, bo ta na punto di bisa no mas, entregá numa. Bo a landa hopi pero bo mannan ta kansando. O bo brasanan a kuminsá baha. O un gòlpi a dal bo bash'é bou i nan ta kontando di un pa dies. I nan ta banda di number ocho nan i bo ta sinti ku bera bo no por lanta mas. I aseptá ku bo wòrdu knock out, ku bo a pèrdè e bataya i bo a wòrdu kontá afó. Pero awe mi ke pa bo sa, promé ku dies yega ta bin tin un man poderoso ta bin lanta bo awe. Bo tambe ta sintiendo ku awor bo a give up riba e yu ei numa, bo a stòp di papia. E esposo, e pareha, bo a stòp di spièrt'é. Bo a stòp, oh, kasi bo no ni stim'é mas, pero awe mi ke invitá bo. Señor ta bisa bo sigui padilanti. Oh, tio hende, bo ta sinti, bo ta bo ta riba ruta, pero bo ta gana bai bèk fe unda Dios a saka bo. Pasobra ta parse ku tin bia aya banda di bo por a, bo sa kon, bo por a haña kos mihó, pero awe mi ke invitá bo sigui padilanti. Sigui padilanti. E rekompensa be ta grandi. Terminá bo Dios e meditashon. Bo ta meimei di nos, Señor. Oh, no duda pa yama we meinta. Invitá bo obviamente pasobra bo prepará bo tei presente si plan bo tei ta sumamente bendishoná. Un bia mas e ministerio aki ta habrí pa tur tur hende predikando e evangelio di speransa na tur tribu. Lenga, pueblo, pensamentu, ideologia, no importa bo religion, denominacion, bo afiliacion religioso, bo ta mas ku bon bini. Nos ta respeta, nos ta balora, nos no ta kibra, nos ta edifica. Dios ke mustra bo lus awe meinta, bo ta mas ku bon bini. No importa bo orientashon, bo orientashon politiko, bo status soshal ekonomiko, Dios tin un palabra pa bo awe meinta. Nos ta invita bo na Ministerio Ora di Poder, Radio Delta su sala di formashon di evangelismo i transformashon. Chisa ki rato, pa kuadro pa dies alabansa, kasi no sinti tempo mas. Pero awe mainta mi ta na mi ta invitashon tambe pa otro fin di siman. Bo no ke pèrdè esaki. Ministerio Ora di Poder i Radio Delta en konekshon ku Dia di Mama otro siman ta presentá un tremendo tremendo weekend di seminario. I nos a un weekend di seminario mete un weekend di sanashon i restaurashon. Titulá Mama, no yora mas, relashoná ku Dia di Mama. Bo ta un mama òf un persona ku a pèrdè un yu òf un ser stimá. Tempu a pasa, pero bo no por stòp di yora. Bo a keda pegá den e proseso di rou, di luto, komo si fuera bida a kaba. Mi ta invitá bo pa Señor hasi algu nobo den bo bida. Tin un persona obviamente un relashon importante a terminá, kisas un matrimonio, bo a kombibí ku un hende, bo a biba ku un hende, un amistat a kaba. Pero ainda tempu a pasa pero bo ta sigui yora, sigui lamentá. Bo no por kohe bo pida pidanan kuminsá bèk di nobo. O bo yunan ta leu di bo, falehá di bo, òf bo yunan ka den man di hustisia, nan ta será, enfin, i bo kurason ta kibrá i bo ta yorando deskonsoladamente. Tin un situashon den bo bida si bo yora sin konsuelo i bo no sa kon kuminsá bèk di nobo, òf bo no sa kon sigui padilanti. O òf bo ta un persona ku bo tin un ser stimá den e kondishon ku mi a kaba di menshoná i bo ke yud'é, anto e ora ei bo no mag pèrdè e siguiente fin di siman di mama den e grandioso, grandioso seminario Anochi di Sanashon i Restourashon titulá Mama No Yora Mas. Nos tin servicio bendiciona djasabra mainta. Pero djasabra nochi lo ta e gran gran seminario ei ku bo no mag perde. I djadumingu meidia mama lo ta parti dos di e seminario, no yora mas. O e fecha pues djasabra nochi di mitar i ocho pa mitar i dies i djadumingu meinta di mitar i dies pa diesdos ora. Aki na e sala di formashon di Radio Delta, Cayo Canal, Cayo Winkel, number 30. Awe rumente, ruman, si bo ta e persona ei di bèrdat, sigurá ku bo t'ei. Esun ku un bia a topa un muher, un muher tambe ku tabata biuda, el a pèrdè su kasá, i despues su yu hòmber hóben ta muri. I e ta bai dera su úniko yu, e ta yora deskonsoladamente, niun hende por a konsol'é. Ma un dia e ta topa e gran Konsolador, esun ku a bisa, Mi por konsolá bo, mi por seka bo lágrimanan. E di ku e muher, No yora mas. I mi ke pa bo sa, den este djatsabri dja nos lo asta parti un serbete den un akshon di fe. Señor lo seka bo lágrimanan. Awe, esaki ta un tabata ta un evento masha partikular dia di mama aya aki. Nos a bisa nos por a selebr'é manera tur aña, bo sa ku yama mamanan tambe, pero nos ta kere tin un grupo grandi di mama, muher, hòmbernan tambe by the way, i si abo ke ta un konsolador, bo no por pèrdè e seminario aki. Tin hende ke bishitá sikólogonan, sikiatra, ainda ta sigui yora, pero mi ke mustra bo e poder di Dios pa seka bo lágrimanan. E poder di Dios pa restaurá bo. E poder di Dios pa duna bo bida nobo. E poder di e Palabra pa hasi diferensha. Bo ta invitá. Nos lo trata aspektonan sikológiko, sikial. E ta kompleto, pero lo bo ta restaurá. Pues tur persona yorando, ainda bo ta pegá den un proseso di luto, bon por sigui padilanti. Bo no, i si bo konosé un hende, bin kuné. Djasabra meinta lo tin servicio regular, pero djasabra nochi ta e gran seminario y djadomingo meinta conclusion dje seminario ei. Cu Dios bendiciona bo, haci plan pa bo tei. Y si bo conoce un hende esaki sigura, kisas tin hende ta asina desespera cu nan no ke sali bay nada mas, nan a give up, pero abo bin ke persona ei. Abo tene su man. Dios por usa bo pa konsol'é. Nos lo forma tambe esa gruponan di sosten ku lo sigui e seminario aki, ku lo hasi bo kana dilanti. Oh, e poder di Dios a manifestá pa bo no yora mas. Mi ta warda bo. Hasi plan, not'é den bo agenda. Skucha avisonan durante siman. Hasi plan pa bo t'ei sigur. Yahweh mei mi ke na bo e ora ei e palabra. Miéntras nos ta prepará pa djis pasa pa e sala, mi ta duna bo mente aperitivo. Mi ta bai duna bo mente palabra pa enkurashá bo. E tema bo mente ta, Sigui kore. O danki Señor. Yahweh mainta mi ta meditá for dje buki di Dos Korintionan kapítulo kuater, Dos Korintio kuater versíkulo seis te ku versíkulo nuebe. E apòstel Pablo a di un tesoro den pòchi di klei. Versíkulo 6 ta bisa, Pasobra Dios kende a resplandesé, a bisa, Lus lo resplandesé for di skuridat. Tur hende a bai meinta, bo ta den un ritmo mas skur di bo lucha. Tur hende a bai meinta ku no ta mira lus mas na final dje tunnel. Tur hende a bai meinta ku bo speransa ta pèrdí. Tur hende a bai meinta den bo lucha bo ta na punto di entregá. Wende ku ta bisa mi no por lucha mas pa salba e matrimonio, salba e yu aki. Of den bo relashon ku Dios bo a kai asina bou ku bo ta bisa mi no por lanta mas. O un hende kisas bo ta na un punto di pèrdè bo kas, bo outo, loke bo a traha duru p'e. Bo no ta mira salida mas i bo ta kai den depreshon, den soledat, desesperashon awe meinta. Awe ke pa bo sa, lus ta bai lusa den bo skuridat. Dios ta esun ku a resplandesé den nos kurason pa duna e lus di e konosementu di e gloria di Dios den e kara di Kristu. Ma nos tin e tesoro aki, awe Dios ke nabo lus, ma nos tin e tesoro aki den pòchi di klei. Nos tin'é den un vehíkulo imperfekto. Pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no di nos. Awe Dios ke bisa bo, Mi ta bai duna bo poder ekselente, ku un forsa ku no ta di bo, pasobra di bèrdat awe mainda tin hende den bo forsa bo ta bisa, Mi no por mas, mi no tin forsa mas, mi no por bringa mas, ruman, di unda mi ta saka fortalesa? Tantu kontratiempu, m'a lucha kaba, mi no tin forsa mas. Mi por ni yora mas, pero no hendenan ku ta na punto di entregá. E lucha aki ta duru, ta mala suerte tras di mala suerte, ruman. M'a papia ku e yu di tur manera, ruman. Mi no sa kiko mas bisa, e kasá aki, e salud aki, e malesa aki, mi ruman, mas loke mi mester hasi. E lucha aki pa mi no kai. Oh, awe mainta. Señor bisa ora nos tin e tesoro den e pochi di klei, pa ekselencia di e poder por ta di Dios i no di nos, awe ku un forsalesa ku no ta bin di bo. I ora bo komprondé asuntu aki, bo ta papia asina aki, e apòstel a bisa, Nos ta wòrdu primí di tur banda. Tur hende a bai bo ta primi di tur banda. Bo ta primi di tur banda, pero awe Señor ta bisa bo den su palabra, bo no ta keda plechá. Si bo tende su palabra awe mente, mi ke pa bo sa, lo bo ta primi, pero bo no ta keda plechá. P'esei no entregá, pesar dje preshon di tur banda. No konsiderá bo mes plechá, pasobra bo no ta e keda plechá. Señor ta mustra bo ekselensia di Su poder. O ora E bisa, Bientu te aki, mi ke bisa, O, aleluya, Señor ministra na bo pueblo awe meinta. E ta bisa ora, ma nos no ta keda plechá. Nos no ta mira salida. Ma no ta desesperá. Oh, tiu hende awe meinta bo no ta mira salida mas. Tiu hende awe meinta bo no ta mira salida pa e debenan ku bo tin. Bo no ta mira salida mas pa e problemanan den bo matrimonio. Bo no ta mira salida mas pa e yu aki ku tin bo te aki. Bo no ta mira salida mas. Bo a kai asina tantu bia den tentashon, bo no mira salida mas. E flecha enemigo a basha bo ebou tantu bia, bo no ta mira bo lanta mas kende den viktoria. Bo no ta mira bo ta soña mas. Bo bida ta pida pida na wèrki, bo no ta bir'é mas. Bo no por hari mas. Pero awe Señor ke bisa bo, bo ta primí, bo no ta mira salida. Pero awe su palabra ta disi bo na bo sintimentu, bo no ta bai desesperá. Wak, e, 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 e kontrario di speransa ta desesperashon. Awe ke bisa bo, mi ta proklamá speransa den bo bida. Awe tin hende kai den desesperashon. Tin hende ku asta mal pensamentu ta pasa den bo kabes. Bon ke biba mas. Un hende ke bisa, mihó mi drumi keda sin lanta mas. Hopi ta drumi hopi anochi bisando, Mare mi ainda mi wowonan keda sin habri, mi kurason para den soño. Bo ta asina kansá i kargá. E awanan ta turbulento, pero awe Señor ke bisa bo, Ruman, anke bo no ta mira salida, no desesperá pasobra mi ta bo Dios. Den tur e kosnan aki, Bo ta mas ku vensedor. Awe ke papia na bo, awe ke ekipá bo pa bo ta vensedor. Mi ta yama nan hendenan den lucha, den kontratiempo, hendenan ku ta primi di tur banda, hende ku den desesperashon. Awe mi ke bin tende e palabra di Dios, e di papia na e wesunan seku aki. O awe mi papia na abo ku a seka, bo kurason a seka, bo no ta mira speransa, bo wesunan a seka. Awe e di bai na e kas di e alfarero, Bin! E di papia na e wesunan seku. Mi ke papia na bo awe meinta. Dios ke papia na bo awe meinta atraves di su sirbidó. E di ora ei nos ta wòrdu persiguí. Tin hende persiguí awe meinta. Kiko ta persiguiendo bo? Un pensamentu. Kulpabilidat ta persiguiendo bo awe meinta. Un pensamentu negativo. Ki ta persiguiendo? Ken ta persiguiendo bo awe meinta? Belasting mi no sa, hustisia mi no sa ki ta persiguiendo bo awe meinta. Un rabia, odio, e luto aki, tristesa, lagrima ta persiguí bo awe meinta. Si yo bisa bo awe meinta, bo ta persiguí, pero bo no ta keda desampará. Bo no ta keda desampará. Bo no ta bo so. Tin yun ku ta e bringa pa bo. E ta bisa e ora ei, Nos ta wòrdu tumbá abou, ma no destruí. Awe tin hende di bèrdat, e gòlpenan di bida dal bo basha abou. Un prueba basha bo abou. E bientonan fuerte kontrario a basha bo abou. Un bòftá dje enemigu a basha bo abou. E pruebanan dur, e piedra hala bien abou, basha bo abou. I bo ta tumbá abou awe bo ta sinti bo no por lanta mas. E rèfri ta kontando unu te dies wak si bo por lanta. E ta ban di ocho, nuebe bo ta sinti bo no por lanta mas. I den bo e pensamentu ta keda ki bou numa pa entregá komo derotá, komo frakasá. Pero awe mi bisa bo ainda, Dios tin e último palabra. Awe di papia lantá bo di bo ta keda tumbá pero bo no ta destruí. Su palabra lo lantá bo we meita. Oh Dios papia we meita. Oh awe di bo ekipá kon pa bo lanta i sigui bringa. Awe ta bini e ta depositá den bo kosnan pa bo por pensa men bo por lanta i derotá enemigo ei den ora di mas skur. Oh, lus ta bria den skuridat awe mainta. Ta invitá bo awe bin tende palabra di Dios. Oh, Señor, move awe mainta. I mi ke pa bo sa tin bo tene. Awe mainta mi ta belian di orashon. Na tur persona skuchando, bo tambe kisa primi di tur banda i bo a kuminsá kai na desesperashon. Bo no tin mira salida i depreshon, soledat a kai aden. Bo ta herida tumbá e bou i rabia i lágrima, un meskla di emoshon tin bo ku por lanta bèk. Oh, bo ta sinti bo ta hogando awe mainta, ruman. Awe awa na e koriente ta lastrando bo bai kuné. E, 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 e tormenta ta duru, bo ta bisa mi no por mas. E flecha dje amigu alkansá bo i bo ta sinti mi ta entregá numa na perdishon, na derota. Oh, bo ta, bo bo por mira e fin, ma bo ta bisa mi ta stòp di kore e kareda aki. Awe mi bisa bo, no stòp di kore sin tende e palabra di Dios awe meinta. No entregá sin tende Dios papia na bo awe meinta. E ta papia bida i forsa den e nòmber di Hesus. Oh, awe meinta abo ta e persona ei ku ta yora Desconsoladamente, yama e numbernan awe mei na momento ki tres bia ocho, sero un binti, tur hende ku no ta mirando salida, tur hende a punto di entregá, tur ku ta primi di tur banda, tur tumbá abou, tur desconsolá ku no por stòp di yora. Tur ku a kai den desesperashon, bo ta sinti bo soñonan ta pèrdí. Ya bo no ke ni biba mas. Bo ta yora mas, bo ta bo bo kòrda fe ki dia bo a hari. Mi ke invitá bo pa e siguiente fin di siman pa bo no yora mas. Pero e mei ta yama e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Yam'é awe mei ta. Nos tin dos number awe mei ta. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Bisti ruman awe meinti manera bo ta sinti. Laga e resa ku bo awe meinti. Mi ta konfia Dios ku e palabra di Dios ku a lanta hende, e palabra di Dios ku a lanta mortonan, e palabra di Dios ku duna speransa na esnan desesperá, lanta bo awe meinta, duna bo forsa renobá, pa span bo alma di águila i bula bai ariba. O Dios, awe meinta. Sana bo pueblo, Señor. Laga nan sigui kore awe mainta, Señor. Restaurá nan soño nuevamente, Señor. Dan bo presencia, Señor. Nuevamente, no duda pa yama dos uno tres bia ocho. Mi ta bai tuma dis algun nomber i bisa, Señor, tame nuevamente, Señor, tenemi. Ayera mente mi ta tin mesun alabansa, mi ta pone nuevamente tambe bisa, Señor, tenemi. Tenemi, Señor. Oh, ku bisa nuevamente, Señor. Danki, Señor. Yes, Lord. Oh, mi ta belinan live awe mente ruman bon dia feliz meinta. Oh, awe mente ribisabo mi ruman. Mi ta bai tene bo Sherwin. E tin bo tene. Tin ora ku bida ta duru di bèrdat bo ta sinti bo ta hogando. Pero aki bisa bo mi tin bo tene. E tin bo tene, tene mi o Señor. Tin bisa obviamente Señor tene mi, laga mi sigui kore obviamente. Señor tene mi obviamente Señor. Tene mi riba e kaminda Señor. Tene mi den e kareda o Dios. No laga mi keda plechá o Dios. Tene mi lanta mi obviamente. Ken mas bo ta? Bisa awe tin momento ke lucha ta duru di bèrdat. Tin momento ku mi ta Kompronde. Bon dia mi ruman felis meinta. Un bon dia. Mi tambe ta pidi Señor tene mi. Tene Oh. mi yiunan pa mi tambe. Konta. Meredith Pronker. Oh Señor, oe meinta tene Meredith Señor. E tambe Señor ta kologá na un hilu. Pero tene oe meinta Señor. Oe meinta mi tin tur ku por man si boso por bin. Mi tin un palabra oe di enkurashamentu pa bo. No entregá, sigui kore, sigui lucha we mainta, e tin bo tene. Den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor pa medio di esun ku ta hasi bo vensedor. Mi ta bilia na life awe, mi a bisa, Señor, tene mi. Señor, si bo no tene mi, lo mi hundi. Señor, si bo no tene mi, mi ta pèrdí. Si bo no tene mi, lo mi entregá. Señor, si bo no tene mi awemente, mi kaso ta pèrdí. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi tambe ta pidi Señor tene mi. Oh, Señor, tene tambe awemente, Señor, tene. Señor Jesús, abo nunca. Oh, nunca ta bandoná bo. A faya mi. E lo no faya bo. Mi tin bo tene mi, ruman. Bisa awemente, Señor, tene mi. Oh, tin momento bo carga ta duro, bo sa di berdad. Oh, oh, yuda, Señor, realmente tene nos. Oh, Señor, tene nos, realmente. Ruman, bon dia, felizmente. Oh, Señor, realmente tene like, tene nan. Y tur di boso ku por, ruman, mi tende palabra, realmente mi, mi ke ministra pa bo pidi recto palabra di Dios, ta sumamente poderoso pa tene bo. Awe tema ta sigui padilanti, sigui kore, no entregá. E palabra debe fortifiká bo. Bo ta wòrdu ekipá ku e pensamentunan korekto pa bo ta mas ku vensedor. E pero mi sa, Señor tene nos. Ken mas, ruman? Awe meinta, Señor, felis meinta, mi ruman. Oh Señor, tene Rinelma we meinta, Señor. Bo tine tene laga e sa, Señor, cu ningun flecha formá contra dje lo prosperá. E tin bo tene, ruman, Satanás ke bin purba. Satanás e bin purba di berdad. Pero Jesús bo tei. Oh, oscuridad. E no a bisa bo luz lo bria for di oscuridad. Bo ta sinti luznan a paga. Bo ta sin speransa, mi su luz te bria. Pero bisa we mente, Señor, bo palabra. Pa escucha su palabra. Pues eh, bin tende su palabra, we mente, ta su sosten. Bari pa cantica, oye, acciona awe, su palabra ta bo sosten. Ku bo tin mi tene. Bisa, Señor, tene mi, we Ken mas? Bo ta sinti, we mente. Abo nunca un bandoná, bo si bo bandoná, si bo so meinta. Bo ta yorando desesperadamente, bo ta pudi entregar, ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia, Asher. Mi ta pidi Señor un. Oh si Señor, tene ruman aki awe mente, Señor, tene. E tambe ta sinti ke no por mas, Señor. Ku su último fortaleza awe mente, Señor, e ta daba un grito, Señor, tene mi. Tene Vilma, Señor. Tene awe mente, Señor. No laga su man bai, mi sa ku di nos tene awe. P'esei ta bisa bo no ta desesperá, paso bo sa ke tin bo tene. Ken mas? Rapidamente, pa mi sere parti aki pa nos pasa p'e sala awe meinta. Bo ta invitá, join nos. Ta ta sumamente blessed awe meinta. Bo sa, ora hende invitá bo tantu bias ke rospondé na Dios su yamada. Hopi di nos ta pèrdè hopi bendishon si bo no bo no respondé na Dios su yamada. E ke papia direkto na abo awe. Algu ke profetisá riba bo bida direktamente den e sala aki. E ke bisa bo awe meinta mi tin tene bo. E ke bisa bo awe meinta sigui kore. E te fluister bo, Mi ta ku bo, bo ta mas ku vensedor. Tres bia ocho sero dos sero sero den studio live awe mens ku bisa, Señor tene mi, Señor tene mi. Oh Señor Jesús, mi sa ku bo tin mi tene. Oh si Señor. Yes Lord. Mi vida ta den bo man. Oh si Señor. I tur loke mi tin. I tur loke bo a duna mi. Oh, si, Señor. Ta wardá, pasobra bo tin mi den bo man. Yes, Lord. Esaki mi ta gradisí bo awe. Oh, si, Señor. Oh, ruman, awe mente, si bo mester habri bo kurason ku e ruman konte bo sirkunstansha. Habri e number den e telefòn, yama e number di telefòn tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Satanas ke bin purba. Ke bin purba. Jesus bote Skuridat. Oh skuridat, pero lus te bria. Pero bo lus te bria. Bo palabra, Señor, papia bemento, Dios. Palabra Jesus. Ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. E tin bo tene awe mente, ruman. Kier mas ke bisa awe mente, Señor, tene mi. Señor, tene mi, tene mi, tene mi, Señor. Pe awe no los trae bai kuné, Señor. Tene mi den e kareda ki, o Señor. Tene mi den e lucha ki, o Señor. Señor, tene mi pa mi por sigui landa, Señor. Tene mi pa sigui kore awe mainta, Señor. E number tres bia ocho sero dos sero sero, mi tuma algun nomber na live ainda. Tres nomber wan prome pa spesal awe mainta. Mi ta invita bo tambe awe mainta. E dos number den orashon habri bo kurason ke ruman awe mainta. Abo ku tin a punto di entregá, e ta bini na bo palabranan di konsuelo, di fortifikashon. E ta bisa tur ben, Bo palabra, Señor, Bo palabra, Hesus, ta mi sosten. I awe e palabra ei bai sostené bo. Abo ku ta sinti bo den e lucha ku bo no por mas, bo ta kansá i kargá. Dal bo grita awe meinta, ocho, seis, nuebe, bintiun, sinkuenta. I tambe tres bia ocho, sero, un, binti. Ruman, bon dia, felis meinta. Bendición, hermano. Bon dia, mi ruman. Blok ocho A, Juni Genaro Valentina. Bon dia, mi Danilo ruman. Merced, Anthony Vitario. Blok ocho A completo, Erwin Valentina. Señor tene nos, den nomber di Jesus di Nazaret. Amen. Dios bendiciona bo, Dios amen. bendiciona bo, mi ruman. Oh, Dios Na un bendiciona manera bo. especial. Señor tin boso tene, amen. Bo caso no ta perdi. Boso bo ta primi di tur banda, ma boso kaso no ta pèrdí. O, Señor a bisa den ora mas skur, Mi tin bo tené. Mi tin bo tené. Dios bendishoná bo suavemente. Señor Hesus, abo nunka bandoná mi. Señor, den e lus, den e momento duro aki, Señor, no bandoná bo yunan. Tene nan, Señor. Tin un ku ta na punto di entregá, tene awe meinta. Bo a bisa Pedro, Mi hasi orashon pa bo fe no faya bo. Pasobra diablo a pidi pèrmit pa sefta bo. Anto Pedro bisa, Hesus a bisa Pedro, Mi hasi orashon pa bo fe no faya bo, ruman Pedro. Awe mi ke hasi orashon pa bo, pa bo no desesperá, pa bo no pèrdè bo fe, pa bo no pèrdè bo konfiansa den Dios. Ken bo ta? Mi ke resa pa bo awe meinta. Ken bo ta? Tres bia ocho sero dos sero sero. Yama nos awe meinta. Yama e numbernan awe meinta. No duda pa yama. Sa nasi pero orashon tin poder awe meinta. Kontra dje bo ta paga tur e flecha sende dje enemigu. Ruman, bon dia. Ruman, Dios sigui bendiciona bo, duna bo. Sí, Señor. Pa bo sigui ku e trabou ku el a bai Yes, Lord. Enemigo e ke bin bin purba, Satanas ke bin purba, Sí. pero mi ta den mas di fe. Aleluya, aleluya. Ki bisa bo mende, mi ruman? Diablo a pidi permit pa sefta bo, pa destrui bo. Anto bo ta como den sefta bon. Sefta bo imagina bo bo sa ora bo ta cu e santu sefte of bo ta bencha mainshi. Pero bo por como den sefta cu bala tambe, eh. Diablo a pidi pa sefta bo, pa bora bo tur caminda. Hesus di, Ami hasi orashon, mi yu, pa bo fe no faya bo, pa bo no entrega, bo ripara pa bo fe no faya bo. Pa si bo perde bo fe, bo speransa, tur kos ta perdi. Hesus a resa pa bo awe meinta. Pero awe mi tin ku bisa, Señor, tene mi. Tene mi. Bo ke bisa, Señor, tene mi. E lucha ta duru, Señor. Mi no ta mira salida, Señor. Tene mi, Señor. Ken bo ta awe meinta? Yama mi live tres bia ocho, tres bia ocho sero dos sero sero. Tres bia ocho sero dos sero sero ta live. Mi ta tuma dis tres o kuater nomber mas. Pero si yama ofer awe meinta, bo por konta e ruman bo situashon difisil. I e palabranan ke lo usa pa bo lo sostené bo awe meinta den e nomber di Jesus. Jesus bo t'ei. Danki bo t'ei, Señor. Skuridat lo bin purba awe meinta, pero Señor bo t'ei. Luz t'ei sigur, bo palabra Jesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. E tin bo tene awe mente, ruman. Ke mas ke bisa awe mente, Señor tene mi. E lucha ta duro. E bientunan ta kontrario. Bo ta sinti ku bo no por mas. Para ku mi ke tene bo, ruman. Bon dia. Bon dia, pastor. Un dia bendishoná pa pastor. Dios bendishoná bo tambe, mi ruman. Mi tambe ke ten e Señor tene mi. Si, Señor. Konta bo nomber, mi ruman. Ada, anto ku mi famianan tambe. Oh, Pa Señor tene nan. Señor. Tene Ada i su famia be meinta, Señor. Bo tin nan tene, oh Dios. Mi sa ku bo tin nan tene, oh Dios. I awe meinta Ada ke bisa bo, Señor, tene nos. Ke bo bisa, Señor, tene mi, tene mi yu, tene mi, tene. No lag'e bai, Señor. Oh, Satanas a puru na rank'é i bira na perdishon, pero Señor, lag'e sigui kore awe meinta. Lag'e sigui padilanti awe meinta. Skuridat a rondon'é, pero lus lo bria awe meinta, Señor. Ta bo palabra, bo palabra we meinta. Bin tende su palabra. Nos ta preparando pa Jesus pasa pe sala we meinta. Sigui ame dos numeronan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. O Señor Hesus, mi sa ku bo tin mi tene. Oh yes, Lord. Mi bida ta den bo man. Sí, I tur Señor. loke mi tin, i tur loke bo a duna mi, Oh, sí, ta Señor. warda. Oh, sí, Señor. Pasobra bo tin mi den bo man. Oh, sí, Señor. Esaki mi ta gradisí bo awe. Pasobra bo tin nos tene. Nos ku ta sirbi bo, nos ku ta kere den bo, bo tin nos tene awor i pa I pa semper. semper, sí, Señor. Satanas ke bin purba Hesus, bo te Scuridad rondona mi bo luz ei sigur bo palabra Jesús a mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. So have you. I've come through the fire. I've come through the flood. I'm still here. Kept by his love. The enemy tried to drown me, flooding my life with misery. But God wouldn't let it. He wouldn't let it get me down. He rescued me to a higher ground. Now that same old enemy, he tried to destroy me. Yes, he did. With fiery darts, oh, so that I could not see. But God wouldn't let it. He wouldn't let it get me down. He sent his angels, yes, and they were kept all around. Look at me now, I'm still here. Yes, I am. Oh, yes, I am. I'm still here. I made it through. But so have you. So have you. I've come through the fire. And I've come through. But I'm still right here. Yes, I am. And I am kept by his love. Now that same old enemy, that rascal tried to devour me. Yes, he did. He put clouds on in my way so that I could not see. But my God wouldn't let it. He wouldn't let it. He wouldn't let it get me down. But in spite of it all, in spite of it all, don't you know that I am heavenly bound? Oh, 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 I'm still right here. Yes, I am. And I have made it through. But how about all of you? Ku Dios bendishoná bo mente, nos ta pasando pa sala mente, bo por sigui mi number si. 3 via 8 si rumpina, bo number ta den orashon mente. Awe ke bisabo mi te pesi orashon pa bo. Mi te orashon pa bo, bo fe no faya bo. This song says, "I'm still here, ainda mi tei. Ainda mi tei, Señor." You can't block me, get behind me. I got Jesus on my side. I'm still here. Oh, yeah. And I am kept by his love. Thank you, Señor. This song says, "It is well with my soul." E ta bon ku mi alma, Señor. Di mo daki ko bing, Señor. E ta bon ku mi alma. Shonabo mente, pues. Nos wadabo mente. Mi ke resa pa bo, ke ministrá na bo mente. Oh Dios, mi da bo palabra, Señor. Danki pa move mente, Señor. Danki, Señor. What peace like a river attended my way when sorrows like sea Billows roll. Whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. My sin, oh, the bliss of His glorious thought. I see not in part, but the whole. It was nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well. Let me say. With my soul. Oh, it is well. It is well. It is well with my soul. It is well. Sing with me now, say. With my soul, my soul, it is well, it is well, it is well, it is well with my soul. Ladies and gentlemen, welcome my friend and brother, Omega Kuno. Aki neki tshela ka dikgapa ke phashoha ke letswalo. Oh, Jesu a mpona a ba a nthimola, a mphedisa, a mphedisa, a mphedisa.